Otyo mwirooko mugyende, buri omwe aze aha murimo gwe. Kwonka Ruhanga nayenda ngu twerinde, turekye kuheekyera abandi. Bamwe nibaza okwo aha mirimo haza baheekyera abandi, oshusha ngu ensi n'eyaabo. Manya ogwo ou orikurwanisa ahegayo n'orikurira, takumanya ahu orimubugana. Nindiija waanyu muntu we, niinyenda okyetegyereze, tihabura kyamureetayo. Iwe obu ogamba bwerure, oyesiga ku oine sente, noomanya bwasheesha buta? Mwerinde nyentsya bantu mwe, manya ngu eritakarengire mbeba n'eri omuguta gwa puusi. Turekye kugamba bwerure, okashusha ngu ensi yaahwayo, nari kukora ekintu ky'obwinazi. Ogwo orikukora nk'ekyo ngu ahabw'okuba n'omugaya nyentsya nooshanga ari boosi haza nooshwara. Abeshongozi eki n'ekyaitu tugyende tubuurire engiri. Kwonka Ruhanga naayenda ngu twerinde obw'ekiro tugyende twine obujurizi. Erimwe abeebembezi baitu omu ihanga, Ruhanga ekyo niwe akibahaire. Ngu imwe mugyende mwebembere abantu, kwonka mwerinde mutaryanira omu butegyeki. Nangwa tureebera aha nyamaishwa oku zaabaire nizitwaza obwo ziri omu meeri. Ebyemeza by'akafiifi bikeera twatangara. Ebyemeza byakora ahansi n'ebeeyi yaatemba. Ebyemeza byaba nka feeza buri omwe naagyenda naiwe Ruhanga ariyo naakuhindura nibaza kukwekuya. Esaasi baaba kukugaya ngu iwe ori omworo bakutwara ngu ori kafiifi nk'otaine na mugasho. Manya hariyo enjura y'omugisha eriyo eri haihi kugwa naiwe okaba nk'ebyemeza bakakwesiimisa. Okwijuka ebya Dauda ari omuriisa w'entaama. Ogwo arikujwara ekishweta ataine na mpare munda, ari aho ari omunyakyaro, buri omwe namugaya. Ningira hati wamureeba noteekwa otendereze. Iwe owabaire kyemeza n'eiziina nomanywa, n'oha owabaire namanya ngu oryahika ah'ori. Ruhanga yakwihireyo okwata abandi aha mukono, reka kwetwara nka ruhaya haza orye ekyemeza. Enjura y'omugisha ku erikugwa nka fiifi nizimera, manya naiwe orihakye kurugayo bakakwesiimisa. Noza kutemba enyonyi nka gorogo ogyende nk'omukama, bavugye emotoka baze entebe kubugana ndikafa. Emyenda noija kuhinduraho otoranise n'akakumu, nangwa n'endiijo nogigaba oshusha ngu ori kabaka. Akaada nyingi z'obugyenyi nibaija kukutaho, tibakutagarukamu aba noija kubanzaho. Kakiri kafiifi muntu we noshutama n'abakama, motoka ezi zangwa ndetseho noba otakizeetaho. Akafariso ka inci ibiri noija kukarugaho, ogarame ahari mazongoto obyame nk'omukama. Noija kuba omugyenyi mukuru nibateera omu ngaro, n'obu ori kafiifi obwa hati nyentsya oryekyemeza. Kafiifi z'oriya mukazi zikarugamu ebyemeza, naryaho kandi atuutuka na n'ebimwe naagaba. Bakweta enkiiko nozizamu noteesa n'abakama, n'abanyabuzaare nibakanya notunga n'ebikago. Iwe ori omwana w'obukama bamwe tibakimanya, otaija kwebwa muntu we okajumisa eiziina rye. Enjura y'omugisha ku erikugwa babiri bakwehuzya, bakushaba enamba y'esimu nibenda bakwehike. Ebyemeza ebimwe byebirwe tibiine sayidi emira, noteerana esimu akusharaho takwenda omwehike. Abagaiga baitu mukimanye bamwe muyebyemeza, mwareeba gyahimurikire n'embabazi za Mukama. Ekinshobeire kyo ni kimwe, mwaherize mwayebwa kukwata abandi aha mukono tukabeesiimisa. Oteekateekye ahu origire, reeba n'ahi waahika. Teera engaro otaine bugobya, mazima osiime Mukama. Mukama nabakunda. Mukama nabakunda. Tumwesigye. Halo. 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 Yebare mama. Eh? Gwereta. Gwereta. Egera wabahurira bishima. Imwe bahagizi banje mwe itagira ngu mbabuzireho isoko munsi mbashakira ubahaginye nabonyine murikiziwe akaharuha omushaija waitu nibamwetika mukuba obuyabeera takashoira kazaara omwana aha bwishiki ou yatwekire akatandikaho ogwo mwana yamuha eiziina erya Tumwesigye ikamukubishe Tumwesigye akatasya ondiijo mwishiki atari nyina Tumwesigye ogwo ou yatwekire bazaara abaana baaba gye Tumwesigye yaayeba Tumwesigye na nyina kuriya baaba encuuba reero nyina wa Tumwesigye akaija yaarwara yarwara obwire bugufu rufu yamutwara yaatsigaho Tumwesigye akiri muto bambe ishe akaija yaamutwara orwa mukaishe ku yaahikire ahari mukaishe omwirima gwatsimba mukaishe yamubeera ekikyemu yamubeera omwinazi ebiigatwa by'ente n'ebigyere Tumwesigye yabimira ekamukuba bambe takumanya naku y'omwana we egira obunaku tetsa yoona sitaane n'omurufa ikamukubishe Tumwesigye yaitwa butandu yaba efuuzi yo yenyini etiine ifo na ruguru Tumwesigye yamara omuhuta enaku yamusingiza Tumwesigye yaguza amakara abasheki basheka yavugaho boda boda basheka bacencemuka enaku yamwegyesa kukora bageze basheka abatazimanya basutse ebihago ngu n'ebisimba bwanyima y'emyaka etaano nyina ekafiire akihisha ento w'abaana kubaganisa eitaka entookye n'ente n'ebindi eby'omugyezi yaatsigiremu buri mwana n'efaakazi batongyerwe emigabo ekyabaireho omu kubagana reka mbagambire abaana b'ogwo nyamukazi bakaheebwa bingi abaha ebibanja ebirungi ebirikwesiimisa Tumwesigye baamuha habi n'ekizaarwa bakamuha haine ebibaare bihango by'orukiri n'akarutuusi tekuzaho n'aha buso bw'embwa amazima n'emparamate shiihari n'eihano baamanya gye ngu Tumwesigye takitamuto eruguru Tumwesigye obwagira bwona taruga mu kanisa Tumwesigye avumiriya enaku yagyendera enaku yagyoreka mukama aguma omu maisho ge Ruhanga yamurigirayo bwanyima y'omwaka gumwe ku yabaire ari aha kanisa agiireyo kushaba areeba haija abachina abakozi b'enguuto nibaronda Tumwesigye mukama we barebiriya bakamuhamu miriyoni rushanju Tumwesigye yarira bwanyima y'ameezi mwenda hakaija abajungu nibenda mukama w'ekibungo ky'entwaramamba nibenda ngu abapangise babyareyo emirongooti bakamuha ebutiya y'esente yagaruka yarira mbwenu kuhika aho nyebuuza ekyaretsire yarira yaaba akateekateeka ki nari akasisibwa ki tikugira akainemu akahugye nari obufa omutima tikugira ngu akari omumezi ngu obwo naateta Mukaishe wa Tumwesigye ku yaabireebire yareeba ebya Tumwesigye birimu Ruhanga yatandika kumwehitsya n'okumunywana akareeba owa Tumwesigye ebintu byarongooka. Twesigye Mukama, akora eby'okutangaaza. Tumureke twesigye Mukama, akora eby'okutangaaza. Tumwesigye wakakimanya, tumureke twesigye Mukama, ngu ebyo bikozirwe Mukama, akora eby'okutangaaza. Akaihaho kimwe kya ikumi kya sente ezo atyo yaasiimaho Mukama, akora eby'okutangaaza. Esente zaatsigaireho, Ruhanga n'omukuru akagura ebibanja nyamwingi, akora Nashomesa beene ishe abato, aba mukaishe zagikuri bazitunga. Amatungo aine nyamwingi, aine amaduuka, motoka n'ez'enamba nsya. Omwesigye yaabona omwishiki, yagaitwa obugyenyi bwanura. Aha bugyenyi bwa Tumwesigye, motoka zikaija nka igana. Atarumwe zampanetseho, ez'amaani makye nari nteera nkutabarize. Mukataahwa n'abajungu, reero nkaitwe abanyakyaro tukatsigaruza okushamara. Iwe! Akiri Tumwesigye weira, obwahaduri Tumwesigye omufarume. Buri bugyenyi nibamweta, n'abataine buzaare nawe nibamuhindura omunyabuzaare. Ah! Nashuubura aza Dubai, naza na China, enyonyi nazitemba nka takisi. Nangwa n'obwaha tutarumu, ari Bungyereza agiire kugamba eby'engiri. Nabuurira omu rujungu, Tumwesigye kandi atashomire, abajungu batangaara. Supermarket aine nka 10, aha ruguuto aineho zaarukururana. Amaramuzi agombekire, ashomeise n'abafuuzi, nigahika nk'omutwaro gumwe. Bamwe omuri itoro ryabo kashanga barugire nk'okwo, kwonka ekyo n'ekyebajuba. Kwonka iwe otakayeho amatsiko, Ruhanga waasi mwesigye, ebyawe naaza kubikora. Nyabura imwe tugambe bikye, nyekyakare tokamanya engoma nizihindura emirisyo. Abaituma niberusya, baabahika mubagambire, Ruhanga taine kimurema. Ruhanga naaza kukora akantu omu muringo gw'omutaano, naiwe obe nka Tumwesigye. Ogu naakinga omuryango, Ruhanga eibaati ariihaho, omugisha gwawe ogutunga. Abakutegire ebikingi nibenda ngu iwe osiraane, beetsize baije bashware. Nangwezi! Oraabe waasiima Mukama, Ruhanga wa Tumwesigye, tera engaro osiime Mukama. Mwe barungi mwe, katwesigye Mukama. Katwesigye Mukama. Kwingana n'ijana n'ijo ntanda y'abahurikiza kagihure nayo mu gihurire. Nkanishomo mu Baiburo mu kitabo cyo kutandika na n'itanu rwa 24. Nahagira ngo umwiro ngo mugende ukamwerinde mutonganire mu muhanda. Nyowe nkaba ninza ku Kampala, uwo mu Kasheshe natemba basi n'abandi. Tukaba twagendaho umwanya muraingwa, bahurira entongo n'omugazi. Abashaija babiri bahamya bari omu myaka nka 3 beimutse ndwana omu basi. Kankugambira ahi baihire, Sitaane ebyakora akaiha aha dirisa ya basi. Rutahweire naagwereta, bakaba bashutami bakurataine. Rutahweire akaigura edirisa, yarangaza omuyaga gwahuha gwereta. Ow'enyima ye gwereta yagumisiriza byayanga byaba ebyabusha, yamushaba kwekyekaho kakye. Rutahweire yabuuza n'ekyaha yaigurira kimwe, omuyaga gwataaha mwingi. Nawe gwereta yaimuka, yayeyambaho edirisa yakyendezaho. Rutahweire yagurukayo, aine kasanga y'ekiniga yatagwereta hatayi. Kondakita n'abashabaze, okaba otariho abona kuba baramwire. Rutahweire yarokora, yagamba ngu otari munsi, yaguma najuma gwereta. Rutahweire akanayesiga amaani, gwereta akaryo wemboha nkye. Tashomire kwonka agwereta ngu we nembwa rukamba. Taine eki akwenda kumukora kandi yamucwera n'efumu ngu embeba tekurwanisa puusi. Nawe obwengye bukamweshoba tiyamanya kutaanisa ekituuru hamwe n'entabo. Ku twashira omu baasi paaka Kampala buri omwe yatoora ogwe. Rutahweire yatemba piki ya bodaboda yatoora ogwa Kansanga. Ku babaire nibagyenda owa boda na Rutahweire piki yaabandika omu muhanda. Rutahweire bambi akaba kubi akari omu mbeera mbi ebya butandu nimubimanya. Abasamariya abarungi abanyambabazi nikaitwa bakabaiha ahagati y'enguuto bakabatwara omu irwariro eshagama neehimintuka ngu batungye obujanjabi. Eirwariro eri baabatwairemu rikaba riri erya Gwereta. Gwereta yaija muntu we bambe yaafayo yaaragurira Rutahweire. Rutahweire kwetegyereza ki yaaza kushanga ari omu mikono ya Gwereta. Oriya ou yaajumira omu baasi ngu n'embwa Rukamba niwe ariyo naamuragurira ari dokita. Gwereta yaamuragurira ebyo omu baasi yabyehuzya Rutahweire atyo yaataraaka. Mbwenu iwe waaba ompurikiize, reka nkubuuze omuri ebyo waayega ki? Otyo mwirooko mugyende, buri omwe aze aha murimo gwe. Kwonka Ruhanga nayenda ngu twerinde, turekye kuheekyera abandi. Bamwe nibaza okwo aha mirimo haza baheekyera abandi, oshusha ngu ensi n'eyaabo. Manya ogwo ou orikurwanisa ahega yoona orikurira takumanya ahu orimubugana. Tindiija waanyu muntu we, niinyenda okyetegyereze tihabura kyamuretayo. Iwe obu ogamba bwerure noyesiga ku oine sente nomanya bwasheesha buta. Mwerinde nyentsya bantu mwe, manya ngu eritakarengire mbeba n'eri omu kuta gwa puusi. Turekye kugamba bwerure okashusha ngu ensi yahwayo nari kukora ekintu ky'obwinazi. Ogwo orikukora nk'ekyo ngu ahabw'okuba n'omugaya nyentsya nooshanga ari boosi haza nooshwara. Abeshongozi eki n'ekyaitu tugyende tubuurire engiri. Kwonka Ruhanga naayenda ngu twerinde obw'ekiro tugyende twine obujurizi. Erimwe abeebembezi baitu omu ihanga, Ruhanga ekyo niwe akibahaire. Ngu imwe mugyende mwebembere abantu, kwonka mwerinde mutaryanira omu butegyeki. Nangwa tureebera aha nyamaishwa oku zaabaire nizitwaza obwo ziri omu meeri ya Noa, obu ensi yaijura amaizi. Omu meeri tizirangaine, zikaba zitaine Yesu, ompwere ntahemuka, ompwere nkwate gye ekibari. Mukama wangye Yesu, ompwere ntahemuka, ompwere nkwate gye ekibari. Mukama Yesu noomanya ngu ensi egi n'ekikyemo, eby'ensi biruzire kwonka tibiinemu muhoho. Mukama Yesu ombangire, ompwere ntahemuka, oryenda kuunyiha omu nsi mbe nyine ekibari. Imwe abarokore bantu mwe turinde gye ebibari, ebibari byaitu bantu mwe bitakazamu oburofa. Manya ensi n'omubiri na sitaane n'oburofa, ekibari kyagira oburofa biri ekyo kyahwaho. Iwe otareeba ebyangye oyeteekateekyeho, na nyowe omunda omu mutima nyeshwijume wenza. Oreebe ebyakubaasa by'okukwimisa ekibari, Yesu abishambe burigye akuheereze ekibari. Noijuka buriya omuyeruka Zakayo omuhooza, nawe akahurira yaayenda ngu areebe ahari Yesu. Yesu ku yaakimanyire gye, yamweta ati, Rugayo. Zakayo yamutwara omu ka ye, yatunga n'ekibari. Mukama wangye Yesu, ompwere ntahemuka, ompwere nkwate gye ekibari. Mukama wangye Yesu, ompwere ntahemuka, ompwere nkwate gye ekibari. Mukama wangye Yesu, ompwere ntahemuka, ompwere nkwate gye ekibari. Kugira eitungo omu nsi nimmanya okwo n'okuba gye, okugira sente n'okushoma n'omurimo n'obugwa gye. Kwonka ebyo byona muntu we bitakwimisa ekibari, bitungye kwonka ogumizemu oronde n'ekibari. Omururu mwingi gw'esente gusiisire ebibari, engambo z'omu maramizo zisiisire ebibari, obwangani aha mirimo busiisire ebibari. Mwerinde nk'ebyo bantu mwe bitatwiha aha muramwa. Kare Mukama wangye Yesu, ompwere ntahemuka, ompwere nkwate gye ekibari. Mukama wangye Yesu, ompwere ntahemuka, ompwere nkwate gye ekibari. Mukama wangye Yesu,